za moc dobra je. Ja wiem, co oni robią. Jak już wlezą do miasta, każdy będzie musiał stracić życie. Obecne albo wieczne. Co to godacie, pater? Godajcie jaśni, bo nie rozumiem. Albo cię zabiją i to jeszcze nie ma takie najgorsze, bo wtedy zaraz pójdziesz do nieba jako męczennik. Albo każą ci zmienić wiara na jej herezję. Wtedy ci darują żywot, ale święty Piotr już cię do raju nie puści, a diabły już do cia kocioł sterą zaczną grzoć. Nie łudź się, synek, nie będzie dobrze. Całe szczęście. Chociaż tyś mi został na tym świecie. Co z nami będzie, Hanko? Nie wiem. Trzeba czekać. Farusz godo, że nie dożyjemy do rana. Czemu ty godosz, że ino joci został? A twój fater? Twoja muter? Ponoć martwi. I tam nie było, bo z siostrami w kościele na rannych czekała, co by ich ratować. Ale nasz Paweł, jak szedł nazad do domu z pola, to widział, jak najechał nas ten pieroński zdrajca. Farożu Wawrzyńcu! Farożu! Odezwij się, ty pieroński kiździe! Ty klecho pociulany! Słyszysz mnie, usrańcu? To on! Wilk z Rogowa! To ten gist tam był. On nas sprzedał wszystkich i husytów sam skludził. On mi ojców zabił. Farożu! Godaj do mnie, paciuloku! Faroża nie ma. Co chcesz, pieroński ryczy pysku? A to kto? Dobrze słysza? Hanko? Ty jeszcze dychosz? Słyszałeś, żeś za pierwszego pototrztał z flinty. Dychom i mom się dobrze. No to słysza, że tyś rozum stracił. A i dusza chyba też, kij się z heretykami czymiesz. Czymia z mocniejszymi. A mocniejszy jest ten, kogo wspierał Podboczek, czyli my. Woz Podboczek opuścił. Wszystkie Zygmuntowe krucjaty padły. Biskup we Wrocławiu się czepie ze strachu, a papież też nie ma na noc siły. Ale styknie tego. Hej, Faroża nie ma, to ciebie powiem, co mam powiedzieć. Żadnemu nic nie zrobimy. Wszystkich zostawimy w spokoju. Warunki mamy takie. My i tak wlezymy do tego kościoła i tak. Albo siłą, albo po dobroci. Albo po dobroci. Rano chcemy se tu mszo zrobić. Ale ku temu musimy pierwsze wyciepnąć i spolić wszystkie wasze fałszywe figury i obrazki. Kto do nas na mszo przyjdzie i przyjmie z kielicha, temu nawet oddomy to, co z chałupy miał wzięte. A można i co jeszcze dostawie. Reszta mogę wyjść w spokoju. Żadnemu nic nie zrobimy. No, chyba że on sam na co głupiego przyjdzie, to wtedy nie ręczymy Zasia. Druga rzecz jest tako, że Faroża taka łaska się nie tyczy. Po jakiemu? Onego i tak powieszymy na stromie na rynku, albo lepszy. Spolemy równo z tymi figurami, tak jak nam eście na stosie spolili husa w Konstancji. No, chyba że się swojej fałszywej wiary wyprze, z kielicha przyjmie i do porządku zacznie ludzi nauczać. Osobno rzecz jest tako, że Hedwig nic się nie stanie, bo ona ze mną do mnie pójdzie i moją babą zostanie. Ale to już jest mój prywatny warunek. Jej ojce źle zrobili, że mi ją nie dali. Jak ich grzecznie prosił. Teraz kim mamy już od nich błogosławieństwo, bo chce siłą wziąć. Prędzej zwierzę kościoła skocza, pieroński morderco! Nie rycz! Twój foter wie,